Кӑҫал 540 000 гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илмелле. Ҫӗр ӗҫченӗсем кашни уяр кунпа усӑ курса уй-хире тухаҫҫӗ. Чӑваш Енри 11 хуҫалӑхра кӗрхисене пулӑхлатнӑ. Ҫак ӗҫе хальлӗхе 3000 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Акана пӗрремӗш Патӑрьелӗсемпе Йӗпреҫсем тухнӑ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 94 гектар лаптӑк ҫинче пурнӑҫланӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Вӑл пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Хуҫалӑхсен техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Правительство канашлӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пысӑк тухӑҫ туса илес тесен ака ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Патшалӑх енчен паракан пулӑшӑва хуҫалӑхсем патне вӑхӑтра ҫитермелле. 2019 ҫулта агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене 2 миллиард тенкӗ ытла ҫӑмӑллатнӑ кредит парӗҫ. Ларура ытти ыйтусене те тишкерчӗҫ. Паянтан республикӑра аналог телекуравӗ Раҫҫейри 20 канала кӑтартмасть. Ку енпе малалла цифра телекуравӗ тимлеме пуҫларӗ. Енчен те эсир цифра ҫине куҫса ӗлкӗреймен пулсан сенкер экранпа ҫаврӑнакан ролике пӑхма пултаратӑр. Унта хӗрӳ лини номерне палӑртнӑ. Специалистсем 26, 11, 11 телефон номерӗпе ирхи 9 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен сире кӑсӑклантаракан ыйтӑва хуравлӗҫ. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ ҫыхӑну министрӗ Михаил Анисимов приставкӑсене вырнаҫтарассипе тата вӗсене йӗркене кӗртессипе специалистсем ӗҫленине палӑртрӗ. Чӑрмавсем пулмалла мар, сутлӑхра вӗсем ҫителӗклех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.